paz del cielo, el sol siempre es amarillo. Y la lluvia o las nubes no pueden velar tanto brillo. Ni los árboles nunca podrán ocultar el camino de su luz hacia el bosque profundo de nuestro destino. Esa hierba tan verde se ve como un manto lejano, que no puede escapar, que se puede alcanzar solo con volar. 7 mares he surcado, 7 mares, color azul. Yo soy nave, voy navegando y mi vela eres tú. Bajo el agua veo peces de colores, van donde quieren, no los mandas tú. Por el cielo va cruzando, por el cielo, color azul. Bienvenidos a un nuevo encuentro del Brote, un programa abocado a la economía social y solidaria de Pigüé y la zona. En este 9º programa conoceremos el trabajo de un carpintero en su taller. Adrián Díaz conoció el oficio hace unos pocos años atrás, cuando su casa fue arrasada por un incendio. Desde entonces y cada día aprende más del oficio de la madera. Bueno, nos encontramos en una carpintería para hablar con el amigo Adrián Díaz, que la última vez que lo entrevistamos justamente se van a cumplir casi 5 años. Sufría un fuerte incendio que le arrasaba prácticamente toda la casa, donde hubo una movilización espontánea por parte de los vecinos, la población de Pigüé. Hicimos alguna campaña desde la radio también, hace casi 5 años atrás. El 21 de diciembre del 2010 ocurría esto. Y bueno, a partir de ahí empezó otra historia, Adrián, que ahora nos va a ir comentando. ¿Cómo estás, Adrián? Buen día. ¿Qué tal? ¿Cómo andás, Omar? Bien. Bueno, bien. 5 años ya de ese episodio lamentable, ¿no? Sí, 5 años. Contanos ya un poquito, Y mirá, justo ese tiempo era cartero de Oca todavía. Sí. Así que justo estábamos ese día en casa acá, con mi señora y eso, 5:30 de la tarde. Y como y en un momento mi señora que me llama, estaba acá justo en el galpón armando esto, Sí. me llama que se estaba prendiendo fuego la casa. Así que bueno, te digo, fue algo bastante jodido, perdimos un montón de cosas, como casi todo. Así que bueno, y de ahí comenzó todo el tema de dejarlo de Oca. Que te consumía mucho tiempo. Fuera de la casa. Me llevaba mucho tiempo, sí, me llevaba mucho tiempo, no era mucho el dinero que ganaba, viste, no me alcanzaba, no tenía tiempo de estar con mi familia porque tenía que hacer otros trabajos más para poder ganar otro dinero más, así que era todo el tiempo, andaba hasta los domingos a veces en la calle y me cansó mucho, viste, por eso siempre estaba con la idea de dedicarme a hacer algo para mí, algo solo, ¿no? De poder estar en mi casa, por eso se me ocurrió el tema de la carpintería. En ese momento colaboró mucha gente, ¿no? Te acompañó, sí. Recién hablábamos afuera y un poquito previo a la nota, recordando ese momento, que estamos ahí a poco tiempo de que se cumpla 5 años y la comunidad reaccionó rápidamente para acompañarte a vos y a toda tu familia. Sí, no, fue bárbaro, te digo, 5:30 y te digo, para las 5:30 5:30 de la tarde fue. Para las 6:30 de la tarde y tenía como 60 personas acá, camionetas, autos, había gente de todos lados. Fue increíble, te digo, fue muy buena la ayuda, que te digo, a veces no tenés palabras de cómo agradecer a esa gente porque me ayudaron muchísimo, en poco tiempo me ayudaron hasta armar la casa, así que nada, fue algo increíble de ¿cómo te puedo decir? O sea, como que te das cuenta de cómo está la gente, que a veces no es como uno piensa, ¿no? Es diferente. En los momentos difíciles la gente está ahí. Adrián, si bien no se sufrieron daños o consecuencias en la familia, más allá de la amargura y todo lo que implica eso, sufrieron muchos daños materiales. Y eso, bueno, te hizo también reflexionar a vos, un poco a la familia, qué hacer de ahora en más. Hubo un tiempo, un par de meses que estuvieron trabajando fuertemente y nació esto, porque lo que vemos acá hoy es un gran emprendimiento que ha tomado forma, muchas maquinarias, porque vos del oficio no sabías absolutamente nada, ¿no? Del oficio no sabías absolutamente nada. Nada. No eras carpintero, ni tenías vocación por carpintería, ni asistías a talleres de carpintería. ¿Cómo fue esto? Mirá, te digo, esto en realidad no tenía ni idea, me encantaba la madera.
pero no tenía ideas de hacer nada, o sea, yo era capaz de agarrar una madera, un martillo, clavo y clavaba una madera, es que como cualquier cosa, ¿no? Pero bueno, la idea estaba, me gustaba, y justo surgió un hombre que yo conocía, Sergio Martínez, un hombre que tiene 50 y pico de años de experiencia en la carpintería, y ese hombre fue el que me animó a decirme, largate Adrián porque yo te voy a dar una mano, y dice, vas a ver que no va a ser tan difícil, que vos vas a aprender muy rápido, vas a aprender, dice. Así que bueno, y así fue, me largué así. Y además, ¿haces algún curso por ahí si hay algo por el estilo? No. La otra vuelta había salido un curso de carpintería, lo hice porque era para lustre, curso de lustre, así que me viene al pelo igual porque está bueno tener un diploma, pero también estoy esperando que salga un curso de carpintería para poder tener mi diploma de carpintería. Claro. ¿No? Claro, ¿y hay posibilidad de que eso pase? Sí. Tengo que esperar el año que viene que salga un curso nuevo, claro, porque ya están en el curso, así que para poder tenerlo, ¿viste? Bueno, ¿y cuál es la ventaja? Bueno, hay mucha gente que por ahí no tiene la posibilidad de elegir, de emprender algo. A veces alguno toma una determinación porque hemos sido empleados en algún momento en distintos rubros, ¿no? Y después uno toma la iniciativa, el coraje de hacer un emprendimiento solo y bueno, comenzar a experimentar eso, ¿no? No es fácil. ¿Y cómo fueron esos inicios? Porque hoy vemos una carpintería hecha y derecha, con muchas maquinarias, muchas herramientas. ¿Cómo fueron los inicios? ¿Con miedo? Inicios con mucho miedo, porque en realidad vos no tenés mucha idea, ¿viste? Y algún trabajo que puedas agarrar, tenés miedo de que te quede mal, ¿viste? Claro. Porque vos lo que querés es que quede lo mejor posible, ¿no? El cliente confía en vos. Claro. Así que fue con mucho miedo y los inicios con 3 máquinas nada más. Este hombre me ayudaba, como te decía hoy, me estaba ayudando con máquinas de él a poder preparar las maderas y eso, y después el armado lo hacía yo. Y después, bueno, como vos decías, ¿no? Hay que tener coraje para alargarse, porque uno sabe de que en realidad no vas a tener el dinero fijo. Tu principio siempre tenés que pagar derecho de piso, no es fácil, no es que vas a empezar a trabajar y ya vas a empezar con clientes en la puerta. ¿Me entendés? No es así. Tuvimos unos cuantos meses con muy poco trabajo, que me dieron una mano en muchas cosas, así que y después arrancás. Claro, eso te iba a preguntar, porque también estoy viendo que más allá de los trabajos de reparación o de alguna fabricación, también hay una cuestión artística. Estoy viendo algunos trabajos que están ahí afuera, que después vamos a estar mostrando mientras se desarrolla la entrevista. También hay una parte artesanal que estás emprendiendo, ¿no? Sí, después una vez que empecé a aprender, o sea, ¿qué pasa? Después yo quería hacer algo más. Quería utilizar más madera, quería utilizar todo lo que es el retacerío. Así que en mis primeros tiempos, como no tenía madera, me iba a Magallanes a buscar el cajón de ellos que dejan los retazos para traerme, y ahí empecé a hacer aros de madera, empecé a hacer todo lo que es así lámpara, juguetes, empecé a hacer, así que bueno, y así comencé, me gustó y empecé a inventar todo, ya empecé a hacer todo, así que como hoy ve, después que muestren, hago de todo, manejas, tiradores para muebles, lámparas de todas clases, cuadros tallados, bueno, las veletas que ven afuera, que soy muy conocido por las veletas. Recién nos contabas, cuando estábamos afuera preparando la entrevista, Natalia, y a mí nos contabas que los primeros trabajos, ¿querés contarlo? El primer trabajo que te tocó hacer primero y el segundo trabajo que estaba con todo ese miedo, con todo ese temor, ¿no? ¿Cómo fue? Sí, el primer trabajo fue un mueble que tenía que cambiarle todos los terciados, vendría a ser una baulera de un placar de arriba, ¿no? Que me lo trajo este hombre que me estaba enseñando, que era de un cliente, así que bueno, miedos terribles para sacar los terciados. Yo digo, ya veo que me quedan mal, los corto mal, no tenía cómo cortarlos, así que bueno, lo arremé, lo teñí, no me quedó igual, así que me costó muchísimo por ahí que me quedara muy igual al mueble, pero bueno, lo logré hacer, fue un primer trabajo. Y el segundo trabajo fueron 2 ventanas grandes, muy grandes, para mí en ese momento eran gigantes, porque era el miedo que tenía. Y ventanas grandes que también fue complicadas, pero bueno, las hice también y logré hacerlas, y estuvo bueno. ¿Te pasaba eso también? No sé cuánto cobrarle, porque si le cobro esto por ahí es mucho,
o es Sí. poco, o lo estoy regalando. No, en los precios normalmente me ayudaba este hombre. Él más o menos me indicaba porque estaba al margen de eso, así que... ¿Lo seguís él- consultando a veces? Sí, sí, siempre, sí. Aunque él no trabaja más, porque ya es un hombre grande, ya no se ¿Cómo se dedica llama? más. ¿Qué? Sergio Martínez. Sergio Martínez. Sí. Y después conocí otro carpintero más, Sí, al tiempo, sí. que me enseñó otras cosas más, que también es un carpintero también de muchos años, como es Horacio Ganga, capaz que lo pueden conocer, también muy buen carpintero y me enseñó muchas mañas que me gustaron porque me facilitó muchísimas cosas de las que yo no sabía. Claro. Porque siempre vas aprendiendo acá, nunca, no es que sabes todo, siempre vas aprendiendo, ¿viste? Siempre le vas buscando el detalle. Porque no todo te sale bien. Claro, no, ¿viste? obviamente. Es difícil, pero está Son muchas bueno. horas. Muchas horas, sí. ¿A qué hora arrancar? Y Tranquilo. arranco 7:30, 8 de la mañana y aparte me encanta porque estoy acá en mi galpón. Y estás en tu casa. Estoy en mi casa. Al lado está tu casa. Abro la puerta y estoy en mi cocina, estoy en mi Claro. comedor, ¿viste? Así Hablábamos que- de las medidas de seguridad, bueno, a partir también de Sí. ese incendio, es como que ha sectorizado todo lo que tiene que ver con la instalación, así que tenés todas las medidas de seguridad. Es Exacto. un lugar muy lindo. Ahora nos vas a contar, nos vamos a ir a la pausa. Bueno, porque también a veces hace falta un acompañamiento, recorrer los bancos, recorrer entidades bancarias, pero por suerte también existen otras posibilidades, así que cuando volvamos de la pausa nos contás un poco, bueno, cómo fuiste creciendo, porque la verdad se puede decir que creciste en este emprendimiento, ¿no? Sí, cómo no. Ahora en el brote nos vamos a una pausa comercial, pero antes vamos a conocer más historias de inclusión. Hoy una cooperativa de carpinteros ubicada en Bernal Oeste que fabrica muebles para locales comerciales. Bases Sólidas es una fábrica de muebles. Arrancamos haciendo futones, y ahora hacemos bodegas, locales enteros, paneras, fiambrerías completas, muebles particulares como son cocina, placares. Todo lo que tenga madera y podamos hacerlo, hacemos. Nosotros trabajamos con todo lo que es maderas compensadas, algunos enchapados en madera y otros con un revestimiento melamínico. Cada uno tenemos nuestro trabajo, hay algunos que se dedican a pegar canto, yo también muchas veces me dedico a cortar las placas y después el ensamblaje. Así empezamos a cada vez a vender más, a fabricar más. Con la ayuda del ministerio, a través del subsidio, pudimos comprar máquinas. Incorporamos más compañeros y ahí lo transformamos en el año 2009 en una cooperativa que es la actual. Trabajar en una cooperativa, en mi caso personal, que es la primera vez como experiencia, está muy bueno. Se ven otro tipo de cosas, más que nada el compañerismo, que quizás en una empresa grande no hay, y más que nada la solidaridad que hay entre nosotros. Nos dimos cuenta que hay una mayor equidad, me parece que hay más igualdad. Para fines de septiembre deberíamos estar con el gasoducto terminado. Esta es una obra muy importante, sobre todo por la cantidad de comunidades que se van a beneficiar. El gasoducto es necesario para muchas familias, son obras de un enorme sentido social, hay mucha gente esperando para poder hacer su conexión domiciliaria, muchos de los barrios Procrear que se van a poder conectar al gas natural, y eso, más allá de que el que hoy tiene el servicio de pronto no lo valora, alguna vez no lo tuvo y cuando se pudo conectar lo valoró, y hay nueva gente esperando para beneficiarse. Creo que corresponde tener la posibilidad de calefaccionarse y tener el combustible conectado a una red. Municipalidad de Saavedra Pigüé. Gestión Corbata.
Para tus ojos, protección, buena visión y estilo, descubrí en Óptica San Geñés las nuevas líneas en anteojos para sol, marcas como Prum, Prototime, Bull, Rustic, Mormai y muchas más. Además, venta y reparación de audífonos intracanales digitales, atención en contactología, planes y pagos con tarjeta Cope Plus y Visa sin recargo y sin interés. Óptica San Geñés, San Martín 144, Pihue, teléfono 47 22 15 y también en Darregueira, en Hipólito Yrigoyen 85. Cooperativa de Trabajo Textiles Pihue, junto a CONAMI, Comisión Nacional de Microcréditos del Ministerio de Desarrollo Social de la Nación, siguen otorgando microcréditos para que los proyectos sigan creciendo y lleguen más lejos. Porque a diferencia de los créditos tradicionales, la única garantía necesaria es el valor de la palabra. Y también porque los microcréditos se solicitan en grupo y se devuelven mes a mes y a una tasa muy accesible. Entonces, un microcrédito es mucho más que un pequeño préstamo. Es el principio de una relación solidaria y colectiva para seguir transformando realidades. 1.376.100 pesos en 212 microcréditos entregados en la ciudad. Estamos convencidos que el trabajo es la mejor política social. Por eso, sumamos herramientas para multiplicarlos. Consultas en Yrigoyen 34, lunes, miércoles y viernes de 8 a 13 horas, martes y jueves de 15 a 18 horas. Teléfono 40 63 34. Cooperativa Eléctrica Limitada de Pihue, pensando en el bienestar de nuestra comunidad. Energía eléctrica, servicios sociales, salas velatorias, centro asistencial, telefonía celular y fija, internet de banda ancha, canal 4 y televisión digital. Seguimos trabajando para nuestros asociados. Todos sentimos en algún momento de nuestras vidas la necesidad de ser padres, de formar una familia y dejarnos llevar por esas responsabilidades que conllevan los hijos. Se coloca ante nosotros un objetivo. Pero, ¿qué pasa cuando no logramos esa meta? ¿Qué sucede cuando existe un problema y se hace presente esa incertidumbre, esa angustia de no ser fértil? Lo hacemos ley. Fertilidad asistida. Todos los jueves, por Canal 4, Televisión Pihue, El Brote. Un programa abocado a la economía social y solidaria, donde la producción local y regional tienen su propio espacio, El Brote, todos los jueves de 22:15 a 22:45 horas, una iniciativa de Master Producciones Audiovisuales. La posibilidad de poder haber aprendido un oficio le da a nuestro invitado de hoy el bienestar y la tranquilidad económica de estar con su familia después de haberlo perdido todo. En su taller, Adrián cada día sigue cultivando el trabajo de la madera y sus derivados. En los mapas del cielo el sol siempre es amarillo y la lluvia o las nubes no pueden velar tanto brillo, ni los árboles nunca podrán ocultar el camino. Hoy estamos en una carpintería. ¿En qué barrio? Yo sé dónde estamos, pero para que vos ubiques geográficamente a la gente, Adrián. Y bueno, nosotros estamos acá en el Plan Federal, que es el barrio nuevo que se hizo, el último barrio, que está al lado del Murguía.
Y en paralelo también. Estamos en paralelo, así que ese es el barrio. Calle Paraguay. Paraguay, sí. Número 645. Paraguay 645. Sí. Y bueno, está creciendo este sector, están abriendo calles, estamos viendo, así que viene bien para todos los rubros de que están ubicados aquí, para el comercio, para despensa, para carpinteros, para muy electricistas. Bueno, muy bueno, que crezca Pigüé, muy bueno. Acá adelante están abriendo todo para hacer casas, está muy bueno, así que va a haber bastante laburo para la carpintería. Y sí, seguramente, seguramente. Sí. Bueno, Adrián, también, si bien uno, después vamos a estar hablando de eso, accede vas a contar, porque también hace poco se presentó una propuesta de una entidad bancaria como el Banco de la Provincia de Buenos Aires, pero hay otras entidades también. Sí. Si bien están esos créditos para comprar maquinarias, también vos te las arreglás para generar o armar estructuras nuevas o moldes, para darle siempre también el detalle, algún detalle extra a los trabajos que realizás, ¿no? ¿Cómo es eso? Contanos. Sí, en realidad, pensamos con las entidades que me ayudaron, primeramente Textiles, Conami. Cuando yo me enteré de Textiles que estaba dando subsidios, me interesó mucho porque no tenía máquinas, en ese momento no tenía nada. Ninguna. Así que cuando fui a verlos, ni un problema, no entraba porque estaba completo, pero te digo que fue algo increíble porque a la noche me llamó... Ya está en lista de espera. Me llamó, Leonor, de allá de Textiles, y dándome la buena noticia, que me agarró una alegría impresionante, de que había entrado al grupo de los que me iban a dar las máquinas, así que fue muy bueno. Y te digo, a los 3 meses tenía las máquinas acá, el día que me llegaron las máquinas tenía una gripe impresionante, pero no me importó porque tenía tanta alegría que tenía las máquinas, que empecé a armarlas todas, así que... Pero así comencé con Textiles, y después en realidad Textiles también me dio microcrédito, que fue muy importante para mí porque me ayudó a avanzar en muchas cosas, como materia prima, como comprar máquinas chiquitas. Que no son, en este caso son créditos que uno va pagando, vos vas pagando, ahí vas pagando, esos son créditos que vos vas pagando todos los meses. Todos los meses. Y no tenés, los requisitos te piden un banco. No te piden requisitos, no pagás, devolvés el mismo dinero. Exacto. Eso es muy bueno, ¿viste? Y después también otra de las ayudas que tuve fue del banco, de la municipalidad, el plan Se Puede. El área de producción. Exacto, me ayudó también en darme un préstamo para que es muy fácil pagarlo, también para comprar máquinas. Son cuotas accesibles, tanto muy los que te da Conami de Textiles Pigüé o Se Puede de la Secretaría de Producción. Son muy accesibles, están muy buenos para avanzar. Y además después, una vez que terminás de abonar, los podés volver a gestionar. Sí, ni hablar. Pero es muy importante para la gente que en realidad quiere tener un microemprendimiento, o sabe algún oficio y no tiene para comprar herramientas. Es muy importante que lo sepan. Recién lo hablábamos afuera, antes de la nota, Adrián, qué importante, porque vos no lo conocías el oficio. No. Sin embargo, quisiste independizarte, hacer un emprendimiento, te capacitaste, estudiaste un poco estudiaste en el ámbito de la familia, qué poder emprender, etcétera, y hoy estás manejando muy bien el oficio, mejorando día a día. Y es una pequeña empresa esto lo que vemos hoy. Obvio, sí, yo te digo que en realidad yo hace 4 años y pico que estoy, y a veces me parece mentira de todo lo que hago, porque muchas veces le digo a mi señora Lili, le digo, es increíble que hoy esté haciendo yo esto, ¿no? Y qué bueno que en realidad las personas se sientan así, que el que te haga ganas de hacer algo, que le meta para adelante, porque en realidad es muy importante tener un oficio propio y tenés tus tiempos, tenés tus horarios. ¿Y tu vida cambió lo cotidiano, digamos, de aquella vez que estabas en OCA, que era empleado, a independizarte y hacer lo tuyo? ¿Cambió, digamos, en el seno de la familia tener este oficio, por ejemplo? Sí, cambió muchísimo porque fue, te digo, un giro total fue, porque en realidad me cambió mucho mi ánimo también, porque yo una persona que vivía muy nerviosa todo el tiempo, porque estaba alterado, y te digo, cuando yo me puse la carpintería y eso, vivo tranquilo, estoy con mi familia sin problemas, sin miedo de nada, qué sé yo, no sé, es diferente. ¿Manejas tus tiempos? Sí, es diferente. Vos acá, yo estoy en mi casa y estoy todo el tiempo acá, todo el tiempo inventando algo, ver qué otra cosa puedo hacer para mostrarla, para que salga, ¿no? Porque está bueno, cuando vos en realidad te gusta y querés sacar algo nuevo, está bueno inventar. Pero Adrián, más allá de tus ganas de emprender, si no tenés este tipo de acompañamientos, por ahí se hace difícil también. No, obvio, yo te digo, yo tengo el apoyo de mi familia, el apoyo de mi señora, que ella también muchas veces cuando he estado caído, que no he tenido trabajo y
y me he bajoneado, ella me levantaba y me decía que esperara, que aguantara, que a veces la gente, o sea, no te conoce y a veces vos tenés que bancarte los principios, ¿viste? Porque es así. Como este hombre también, Sergio Martínez, me levantaba el ánimo también, siempre, ¿viste? Él venía, me acompañaba. Y bueno, y después de la otra pregunta que me hiciste del tema de las máquinas también, sí, me invento mis máquinas, mayormente por ahí miro en internet porque no tenés una idea, pero vos diseñás tu propia máquina porque no te da medidas ni nada, sino vos tenés que diseñártela a tu manera. Y bueno, y de esa manera me facilito los trabajos también, ¿no? Claro. Como que después vas a ver algunas de las máquinas que tengo hechas y más o menos para qué son. Y está bueno dedicarse y de tener tus propias máquinas. Esto también te ayuda con tu propio sustento, de poder afrontar las cuotas estas que tenés que abonar. Y también la posibilidad de llegar, como llegaste hace poco tiempo, al Banco de la Provincia de Buenos Aires. Hace un tiempo atrás no podría haber accedido a un crédito de esas características. Y ahora contanos sobre ese crédito. Bueno, eso es muy bueno porque en realidad es un crédito que no necesitas ningún requisito. Tener una trayectoria, ¿no? Tenés que tener una trayectoria, tenés que tener más de un año de antigüedad en el microemprendimiento y tiene que estar afirmado el emprendimiento, ¿no? Como es, y no precisas nada para sacar ese crédito. Te digo, cuotas accesibles también y no te cobran casi nada de interés, pero lo bueno que tiene es de que en realidad así te cobren un interés y vos lo sigas, que no es caro, no es como el que te da el Banco Provincia en realidad, pero vos lo podés pagar porque vos en un año no estás devolviendo tanta la plata, tanta la diferencia. Está bueno acceder porque después tenés créditos continuos también. ¿Cómo es que se llama, Mariano? Provincia Microempresas. Provincia Microempresas, porque recién Mariano lo mencionó. Provincia Microempresas, que es un área del Banco de la Provincia de Buenos Aires, ¿no? Exacto, un área de microemprendimientos. Claro. Y bueno, para mí fue importante. Me dijiste que bastante rápido es, ¿no? Es rápido. Porque hay otra cosa, hay un seguimiento. Ellos vienen, supervisan el emprendimiento, ven las condiciones, etcétera, y si aprobás ciertas cosas, y no teniendo antecedentes bancarios, obviamente, ¿no? Antecedentes negativos en las entidades bancarias. En todo, porque por ahí si no tenés que tener así tengas una pequeña deuda en Telefónica o lo que sea, eso te puede perturbar, así que uno tiene que tener, o sea, no tiene que tener nada, tiene que estar, te lo dan y podés pagar esa deuda que tenés, pero tenés que pagarla para que ellos sepan de que vos sos responsable, porque ellos lo que buscan, no te piden nada, pero sí te piden confianza, porque ellos te dan el crédito como si fueras un amigo, ¿no? Te dicen, hoy confío en vos para que me lo pagues. Como eso es lo importante, ¿no? Que lo puedas devolver, porque te están dando una ayuda y es muy importante la ayuda que dan. Porque yo te digo, antes, yo soy de La Madrid, yo hace 11 años que estoy acá y yo en General La Madrid no tuve nunca una oportunidad de poder hacer algo como esto. Y yo acá lo logré porque en realidad todo esto que están dando, estos microemprendimientos, estas ayudas que están dando, son buenas para aquella gente que nunca puede comprarse una herramienta para trabajar. Por eso que está bueno aprovecharlo, pero a la vez de aprovecharlo, como es respetarlo, ¿no? Porque está muy bueno. Y también pasa, Adrián, que aquellas personas que han gestionado y no han podido obtenerlo, también tiene que ver por algunas cuestiones de antecedentes bancarios, etcétera. Que no es que algunos se lo dan y a otros no se lo dan. Simplemente que tienen que tener una serie de requisitos también, ¿no? Sí, porque no te piden ningún papel raro, pero te piden que seas formal en los requisitos de pago, o sea, de no deber nada. Bueno, y ahí también te ayudan para encuadrarte en la parte de que después puedas facturar y hacer un monotributo. Exacto. También te asesoran en eso. Yo en realidad a mí Textiles me hizo hacer el monotributo social que tengo, que también es importante porque como a mí me sirve el monotributo, puedo tener boletas, puedo hacer mi misma boleta, puedo hacer mi recibo, y está bueno, porque ya te hace un poquito más serio todo, ¿no? Además el monotributo tiene tus aportes, tiene una obra social. Sí, tiene obra social, tiene todo, sí. Bueno, Adrián, en verdad estamos, vemos cómo ha crecido, capaz que pasa por afuera, la gente va a ver que hay un cartel ahí que dice el nombre de la carpintería. Has crecido mucho, me decís que estás contento, que estás feliz con tu familia, que podés seguir con este emprendimiento y que mayormente hay un movimiento, tenés trabajo.
Tengo mucho trabajo, tengo mucha gente que me ha conocido gracias al canal que me ha hecho estos reportajes, así que te digo, le agradezco tanto como a ustedes, como a los otros chicos que me hicieron un reportaje, a Canal 4 sí, Canal 4. En sí, porque ellos me ayudaron muchísimo, y bueno, y a Textiles también, porque Textiles me ayudó muchísimo a avanzar, si no hubiera sido por eso no hubiera tenido las máquinas que tengo, y bueno, y agradecerle también aparte a toda la gente que me ayudó a esa vuelta del incendio, que fue mi comienzo de carpintería, ¿no? Y como ahí vi lo que es la gente a veces cuando en realidad te tiene que dar una mano, está en todo, ¿no? Aunque no te lo demuestren a veces y uno piense de que no es así o capaz no te van a dar una mano, pero están todos ahí. Bueno, esto genera trabajo también, ¿no? Porque vos fíjate, por un lado me comentás del acompañamiento desde Conami Textiles Pigüé. Por otro lado, del Estado municipal a través de la Secretaría de Producción y el programa Se Puede. Claro. Y por otro lado, una entidad bancaria como es el Banco de la Provincia de Buenos Aires, que acompaña emprendimientos o a los microemprendedores con este tipo de préstamos accesibles como para que puedan seguir adquiriendo materia prima, comprando maquinarias, etcétera. Es decir, que hay 2 o 3 eslabones que solo no podrías hacerlo. No, nunca lo hubiera podido lograr, olvídate, por más que hubiera empezado a aprender a hacer cosas, pero no hubiera tenido la oportunidad de comprarme una máquina, porque no la tenía la plata. Claro. Iba trabajando, iba ganando mi dinero, pero no me alcanzaba, así que no podía acceder a nada. Si no me ayudaba esta gente así, estos microemprendimientos, no podía acceder a nada. Por eso lo bueno es que lo aprovechen, que yo siempre le digo por ahí a gente cuando encuentro gente y tiene ganas de hacer algo, yo le digo, hacelo, desafíate a hacerlo porque podés lograrlo. El tema tenés que tener ganas, hay que tener ganas, como siempre digo, ¿no? Tenés que tener ganas de hacerlo y arrancar nada más y desafiarte. Después lo demás surge. Y otra de las cosas, uno tiene que tratar, aunque siempre tiene errores, y a veces he tenido errores, pero lo bueno es ser responsable. Es lo principal, ser responsable y que la gente cometemos errores en nuestro trabajo. Que la gente te tenga confianza, ¿no? Porque es lo principal. Cuando la gente te tiene confianza, no sos el carpintero, sino es como siempre digo, sos el amigo. Sos un amigo. Sos el amigo. Bueno, Adrián, la verdad que nosotros apreciamos este momento que hemos compartido. Vamos a seguir tomando algunas imágenes. Te felicitamos. Gracias. Por eso yo quise empezar el programa con aquello que te pasó aquella vez, que se va a cumplir ahora 5 años, bueno, y conocer un poco qué pasó con Adrián Díaz y su familia después de aquel episodio, ¿no? Así que vamos a reiterar a la gente que te ubica en calle Paraguay, la altura, en qué barrio, y creo que estás en las redes sociales también, ¿no? Sí, tengo una página que se llama Carpintería Capdi. Van a encontrar 2 páginas, y la que tiene una foto que es una mesa de Guatambú, entran ahí tienen todo lo que es los trabajos que hago, hay algunos videos también, y bueno, para cualquiera que quiera, que le interese, por ahí mi número de teléfono es 1545 1750, así que se pueden acercar acá a la calle Paraguay 645, van a ver el cartel grande de Carpintería Capdi. Y bueno, por cualquier consulta, lo que sea, no molesta para nada, así que pueden venir tranquilamente a consultar, a mirar las cosas. Y tenés una ventaja, como nosotros en la radio, porque está la radio y al lado está nuestra casa, así que acá si no te encuentran en la carpintería, estás al lado, te toca el timbre en la casa. Que eso debe pasar también, ¿no? Pasa, sí. Así que bueno, pero es muy importante, estoy acá, así que estoy para todo. Bueno, gracias por este espacio que nos da para que, o sea, que en este espacio que nosotros ofrecemos, también es importante que ustedes se presten a este diálogo para contarle un poco a la teleaudiencia. Gracias, Omar, y bueno, gracias por hacerme este reportaje, darme esta oportunidad de que me sigan conociendo, ¿no? La gente, por ahí la gente que no ha visto otros programas, que puedan ver este también, y bueno, no solamente para agarrar trabajo, sino para que, en realidad es para que aquellos que no se animan a largarse a hacer un microemprendimiento, que lo hagan, que se larguen, porque todo tiene que salir. Gracias. Todo tiene que salir. Gracias a vos, Omar. No sé dónde va. Sobre un tramo de vía, cruzando un paisaje de ensueño, en un tren que me lleva de nuevo a ser muy pequeño. De una América a otra tan solo es cuestión de un segundo. Basta un desearlo y podrá recorrer todo el mundo. Un muchacho que trepa a lo alto de un muro. Si se siente seguro verá su futuro con
claridad. Y el futuro es una nave que por el tiempo volará a Saturno. Después de Marte nadie sabe dónde llegará. Si le ves venir, si te trae amores, no te los roben sin apurar. Aprovecha los mejores que después no volverán. La esperanza jamás se pierde, los malos tiempos pasarán. Piensa que el futuro es una acuarela y tu vida un lienzo que colorear, que colorear. En los mapas del cielo el sol siempre es amarillo, tú lo pintarás. Y la lluvia o las nubes no pueden velar tanto brillo, tú lo pintarás. Basta un desearlo y podrá recorrer todo el mundo, tú lo pintarás. Final de un nuevo capítulo del Brote. Y como siempre le decimos, esto es un espacio abocado a la economía social y solidaria. Recuerde seguirnos por nuestra fanpage de Facebook, El Brote, o por nuestro canal de YouTube de Master Producciones Audiovisuales. Hasta entonces.